Witam was z kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy rozpakowywać Lego City, bo kupili mi rodzice, więc rozpakujemy teraz. Wpadajcie na mój kanał i jak zbijecie 30 łapek z góry, to będę się bardzo cieszył i dajcie dzwoneczek i zaczynamy. No to gdzie się to rozpakowuje? Właśnie, to tu. Takie coś można kupić se. Jeszcze spadajcie na kanał tego Adam TV. On też nagrywa Lego City. On sam Lego City, jakieś zabawki. Ale jak wysechnie deszcz, to pójdziemy jeszcze na trampolinę później. Mama, ile będzie z pracy? Minut. Długo. No rozpakowuj. O, tutaj mamy. Tu wysyp. O, widzicie? O, takie widzicie opony. Ja też innego Lego City zbudowałam. Czekajcie widzowie, idę pod takiego drugiego Monster Trucka. Dobra, nie. Dobra, to później pójdę, wchodzę. No to mamy tutaj naklejki. Patrzcie. Takie. I pierwsze co? To co tutaj? No to rozpakowujemy pierwszą paczkę. Numer 1. Numer 1 jest najlepsza, bo ona ma... Dobra, to później widzom pokażemy, jak żeśmy pierwszą część złożyli, nie? No. Nie? Tak.